Los flujos migratorios nos ayudan a entender la velocidad del crecimiento urbano en las ciudades. Hacia el año 2012 se han incrementado demográficamente en casi 35 veces desde el año 1900. La región metropolitana de Cochabamba pertenece al sistema de cuencas Caine Grande, que está formado por 6 subcuencas, una de ellas la subcuenca Rocha-Mailanco, que incluye dentro del denominado Valle Central a 7 municipios de la región metropolitana: Cercado, Vinto, Tiquipaya, Quillacollo, Colcapirua, Sipe-Sipe y Sacaba. Existe un cinturón verde que rodea al valle formado por cordilleras y que permiten albergar a los municipios, siendo uno de los principales ecosistemas que debemos preservarlo. La región metropolitana de Cochabamba se caracteriza por una diversidad ecológica que no solamente incluye valles y serranías muy variadas, sino también zonas tropicales. Estas últimas utilizan cerca de la mitad de su superficie total, 47%, únicamente el 5% de su territorio departamental es valle. Y en este espacio vive el 90% de la población urbana departamental. Ahí se localiza la metrópoli de Cochabamba, que tiene una altura promedio de alrededor de 2.500 metros sobre el nivel del mar y goza de un maravilloso clima templado de alrededor de 20 grados centígrados. El área metropolitana de Cochabamba es una de las 3 grandes conglomeraciones urbanas de Bolivia. Su extensión territorial es de alrededor de 265.000 hectáreas y está compuesta por un 30% de serranías que rodean el valle, donde el pico más alto es el Tunari, que corresponde a la cordillera oriental de los Andes. Se estima que el área de la cuenca del río Rocha tiene alrededor de 150.000 hectáreas y su mancha urbana incrementó desde las 2.000 hectáreas utilizadas en 1962 hasta llegar al año 2012 alrededor de las 18.000 hectáreas distribuidas en los 7 municipios que conforman el conurbano metropolitano. De acuerdo a investigaciones realizadas por el Centro de Planificación y Gestión, las mayores tasas de incremento se producen en las ciudades de Tiquipaya, Colcapirua y Sacaba, que están ubicadas en un radio no superior a 15 kilómetros de la ciudad de Cochabamba. La población de Cochabamba ha crecido 55 veces su tamaño desde 1900 y hasta el 2012, que sobrepasa el 1.5 millón de residentes. Se calcula que la ciudad capital puede haber superado el 1 millón de habitantes recién el año 2016. El rápido proceso de urbanización carente de planificación ha generado múltiples amenazas y riesgos provocados por la presencia de asentamientos humanos en espacios carentes de normatividad y localizados en zonas no aptas para la vida humana. Se trata de hogares afectados simultáneamente por diversos riesgos: inundaciones, deslizamientos, efectos derivados de situación de erosión, en otros falta de agua y sequías que involucran acciones de uso y reuso del agua para beber y cocinar. La falta de adecuación entre el uso del suelo y los recursos naturales ha producido costos inalcanzables en las cargas ambientales y en la degradación del aire, suelo y agua. Situación que caracteriza gran parte de los hogares en los espacios urbanos marginales con alto índice de exclusión social y pobreza. Existe alrededor de 150.000 hectáreas en todo el sitio de la cuenca. El área de estudio abarca a 95.278 hectáreas. El acuífero es de 48.639 hectáreas y la mancha urbana al 2012 es de 18.919 hectáreas. La población urbana de 1.536.145 personas y la densidad de 81 personas por hectárea. La mancha urbana no debe crecer más de las 18.900 hectáreas, ya que puede cobijar cómodamente alrededor de 3 millones de personas que podrían existir al año 2036 en la región.
La expansión de la mancha urbana el año 2036 sería de 35.088 hectáreas, si sigue el ritmo actual de crecimiento de 400 hectáreas por año. Eso significaría consumir 3/4 partes del acuífero, destruyendo sus posibilidades de recarga. Debemos cuidar el cinturón ecológico, se deben generar acciones para la protección del paisaje cultural agrícola, la restauración ecológica de suelos deteriorados, el uso sostenible del suelo según la capacidad agrológica y la protección de acuíferos.